をください。 I like some stamps。 この荷物を送りたいです。 I like to send this package。 これを郵送したいです。 I like to mail this。 それはいくらですか？ How much is the shipping？ 書き留めてお願いします。2つでお願いします。 I like express delivery。 海外に送りたいです。 I like to send this overseas。 追跡はついていますか？ Does it have tracking？ この住所に送ってください。 Please send it to this address。 いつ届きますか？